Selamat datai bala peninga lalu terima kasih ngagai kita laban udah datai ba channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi sekali tu aku deka nampung baru jerita Linggir Mali Lebu jauh ke agi ba tusun iya kelima. Tang sebedau nya aku ngarapka kita semua ulih klik ba subscribe Ba awak ke ulih nyadi peransang aku meh nerus ke jerita-jerita Iban eh ke bukai ila. Pia mega um kita tau meri komen lalu aku enggau gaga ati nerima semua komen-komen kita baik ke nya komen manah, komen ngajar kini tauka komen nganu kini nah nemu meh diterima aku magang awak ke Aku nemu dini alai penyalah penyilap aku ngelama tu. Nyadi ngambika enda masau jam dinga meh tampung jerita tu. Lalu menua nya pan manah diabas seduai. Seduai pen lalu mulai kediri ke Suri enggau Paku. Tang enda mukai-mukai, sepengudah datai di menua, seduai ke sama udah tuai tu pen lalu parai. Sa dikuburka ba pendam Batu Anchau, Paku, lalu Enteri ba pendam Bukit Batu di Suri. Udah merantu sida ke udah parai, nya baru Enchana Anak Sa pindah ngulu ke bala ari Paku enggau Anyut, tang mayuh agi bala ari Anyut ari sida ke ari Paku. Dua taun Enchana enggau nembiak iya udah datai di Awik, menyadi iya Minggat enggau nembiak iya ari Suri pen pindah lalu diau enggau sida menyadi iya Enchana Menggin Gurau di Awik. Dalam taun 1857, bisi berita ngenyit datai madahka perintah Raja Brooke di Sarawak udah dialahka bansa China Kek ke gawa ba lumbung emas ari menua Bau, Buso enggau Siniawan di ulu Sungai Sarawak. Pia mega Tuan Muda Charles Brooke ari kubu di Nanga Skrang bisi begerah mai tuai-tuai Iban Lingga, Skrang enggau Saribas mantu penusah tu. Nya alai OK Janting enggau nembiak iya ari Ulu Lingga lalu mantu megang, pia mega OK Gasing enggau tuai-tuai Skrang ili sama bisi mantu. Ari Saribas iya nya Linggir, Abang Apong enggau bala seduai iya sama bisi mantu ari Paku lalu Nanang, Luyuh enggau Aji mega bisi mantu enggau bala sida ari Padih. Bala Linggir merau ngena perau barung meraka tasik lalu bala sida Nanang ngena perau panjai. Datai di Kuching, lebuh betemu enggau Raja James Brooke, sida diasuh iya nitihka bala China ke benung belalai di sebelah babas ari luar nengeri Kuching. Bala Iban lalu mupuk begigaka bala China belaban ngena nyabur, langai tingang, malat enggau ilang. Nyadi bala China ngelaban sida ngena tat, parang bingkuk tang panjai bendar ulu. Bulih lima depa pemanjai. Ngena duku enggau terabai Iban nyamai bendar nyilat pantap tat ke ngasuh bala China balat bendar rusak. Udah bala udah alah bala China. Dia Abang Apong seduai Abang Aing ari Skrang enggai agi dibai tuai Iban ngiga bala China ke tasah ke dalam kampung. Semina bala Iban Lingga, Seribas enggau Skrang bebendar endar berasuka bala China ke tasah nya. Lebuh kayau tu, Luyuh nampak bendar berani. Inggar bendar panjung iya. Pulai ari babas ba mua Tuan Raja empu. Pia mega lebuh kayau tu mayuh bendar Iban bedengah laban munsuh enda mar dilaban, tang dengah siku-siku enda ulih kingatka agi. Pengudah mantu Tuan Raja ngalahka bala China, dia Linggir nadai agi matak serang besai kediri empu. Semua pengawa kayau iya udah nya ngarika raja berari-rari. Taja pen sida Linggir udah nundukka raja kenyau ari taun 1849, entara taun 1854 ngagai 1858, dia bala Balau agi mengkang ngaga pengachau ngagai Iban Saribas. Sida mungkal bebunuh lalu nyerang Iban Saribas ke berikan di Tanjung Kauk dalam taun 1854. Sida mega nyerang perau Iban Saribas ke undur ke Kuching dalam taun 1858, kira setaun udah sida ke sama mantu Raja James Brooke ngalahka bala China Kek di Kuching. Nyadi pengawa sida tu balat bendar ngasuh ati Iban Saribas enda lantang. Lebih agi Aji, anak OKP Dana Bayang. Nya kebuah iya pulai ngelaban raja baru lalu nyerang Kubau Lili iya ke baru tembu di Betong kena ke 14 hari bulan tujuh 1858. Tambahka nya, iya deka bebalaska bala sida ke rusak bendar di Tanjung Kauk laban bala Balau. Iya pen selalu mai bala kayau anak ke Banting lalu ngutaka diri di Nanga Spak, Patik Layar ke alai iya parai betempuh enggau bala raja dalam taun nya. Dalam taun 1858, nya mega bala anembiak Linggir bisi rusak laban enda ngadang diri betempuh enggau bala Balau ke diasuh raja ngipak orang Saribas ke pansut ari Nanga Saribas enti nadai surat kemendar diri kemendar ari perintah Di Kubau Lili di Betong. Endur pengerusak nya nyadi iya nya di Meludam entara Nanga Saribas enggau Nanga Batang Lupar. Nyadi ensepi diri udah nundukka perintah kenyau ari taun 1849 dia Linggir ngemendarka nembiak iya nemuai ke Kuching. Sida ke nemuai tu diuluka Kedit, Apai Enggang. Tubuh sida enda mayuh tang ke dikingatka nama iya nya Adu Apai Jingan, Manjan Apai Tebakang enggau Juing Apai Ganggang. Datai sida di Sampun, Semak Nanga Sadong, dia sida ditimbak balau lalu kena dada adu. Leka setrum lalu masuk ari dada lalu ngembul ba belakang iya. Meda penusah nya, dia Kedit lalu mai sida beruntu bekayuh nabanka adu ke bakal ke Kuching. Balau seruran nitihka sida tang sida enda ulih dititihka laban sida bebendar amat bekayuh ngerarika diri. Datai di Kuching nya baru Kedit muntas leka setrum ke ngembul ba belakang adu. Udah leka setrum nya pansut, adu lalu muntahka darah balat bendar. Nyadi rita sida tu datai di Saribas di Tusui Laut. Madahka sida abis mati kena alah ka bala Balau. Ninga nya Majang Apai Adu seduai Manjan enggau Juing tusah bendar ati. Laban rita madahka anak iya abis parai kena alah ka Balau di Sampun. Iya lalu kemaya nya ngagai Linggir, mai Linggir nurun ngabas berita. Tang Linggir ke baru ninga berita madahka anang guai dulu. Manah agi nentuka berita dulu. Tang majak Majang ke kelalu tusah ati enggai dibai Linggir nganti berita. Enti kita ke raja berani. Bangat enda tebantu ke penusah aku. Lebu meh aku berisan enggau nuan, ku Majang bejaku ba mua Linggir. Ninga nya, Linggir lalu madah ke Majang. Iya lebuh nya, iya nadai perau besai tau kena meraka tasik. Tang Majang, keran mai mai Linggir kemaya nya ngena perau ke dikemisi ke iya lebuh nya. Ninga jaku Majang bangat bendar ngumbuk, dia Linggir lalu mesan ke Belawan di Samu ke agi bisi perau besai. Belawan madah kediri deka deka enti Linggir sama sama enggau mantu Majang. Sida pan lalu undur. Tubuh nepan perau Linggir bisi lebih 20 iku lalu nepan perau Belawan mayuh agi. Lebuh sida bekayuh nebing ke Meludam, dia par perau Linggir ke dulu ditimbak balau ngena bedil mit. Perau sida pan lalu karam. Linggir empu kena timbak tang enda masuk leka setrum. Semina pelalang bungkus pengaruh iya ba punggung angus laban api setrum. Linggir pan lalu luput. Tang di mak ipar iya Tindin apai Jantan ke tebing. Ari tebing iya dibai tama ngagai kampung. Tang munsuh ke betubuh kira lapan iku ke nitihka sida balat bendar bepantap enggau muking seduai mula ke nan ke aya seduai ari ulih pantap munsuh. Empa pemalat ke bepantap, nyabur seduai nyu sama bisi rabang. Lebuh muking seduai mula bepantap enggau munsuh, dia deh Jantin anak menyadi Linggir siku kena pantap munsuh ba perut. Ayan lempuang lebuh iya ngema pengaruh sida ngena piso. Bala balau sekeda pan bisi mega parai. Sida ke agi idup lalu ngerarika diri. Sekeda sida lalu mai Jantin rari nitihka Tindin ke ngema Linggir. Datai sida semak kampung datas, dia sida ninga dan kayu meranti memunyi. Memunyi ke laban ribut balat. Lebuh sida malik, peda sida dan meranti nya kebap-kebap kena perekuh ke sawa besai bendar. Sereta Linggir ninga dan meranti, iya lalu ngeleda ari ari luput lalu ngasuh Tindin badu agi ngema iya. Laban ku iya, indai Abang seduai Kumang udah datai ngintu iya. Ari nya tadi Linggir enggau bala iya lalu bedarat muntang ngagai Tanjung Sepinang. Ari sepiak ke alai sida betemu enggau laut benama Kudus ke deka nganjung sida pulai ngena perau ngagai menua sida ke Paku. Nyadi perau Belawan tadi sereta meda bala Linggir ke dulu udah rusak sereta karam kena timbak munsuh lalu nikal enda mantu. Tang Tajang enggau bala iya lalu nan perau sida iya ke udah karam tadi lalu lama bendar didinga bepantap ngelaban munsuh. Majang empu endang sigi kebal tang laban iya nyau dipesaup ke munsuh iya pen lalu parai lebuh tu. Pia mega Tur menyadi Angga ke parai di Sugai suba pen sama mati enggau siku menyadi iya ke enggai rari meda Tur udah parai. Semua sida parai alah di Meludam bisi 13 iku. Apin lama udah penusah di Meludam, Linggir diasuh Tuan Muda ari Skrang sama enggau Bunyau apai Bakir ari Entanak ngalahka Iban Jaluh di Ulu Layar. Kebuah perintah ngasuh ngalahka rumah orang Jaluh laban sida tu alai Libau Rentap ari Sadok ngambi garam ke enda diasuh perintah beri ngagai munsuh perintah. Linggir empu lembau bendar jai enggau diri semenua. Tang laban ari asuh perintah, Nya alai iya enda ulih enda enggau ngayau tu. Lebuh sida ngayau, dia Linggir enda ngasuh bala iya bebendar munuh diri sama diri. Maya nya, tiga iku manuk sabung Linggir bedengah. Sida iya nya Bir ari Sekundung, Gesi sama serumah enggau Linggir empu, enggau Tumbing orang Anyut. Udah alah lu rumah, Linggir lalu bepemaika ningka sigi ke dikumbai datai ke sehari tu ningka Indai Dudu. Sepengudah ngalahka Jaluh, Linggir nadai agi kala nyerang kediri. Laban iya enggau anembiak iya udah nundukka raja. Lebuh ngayau udah nya, iya sigi ngarika bala raja belama. Dalam taun 1863, dua taun udah Libau Rentap alah di Sadok, dia Tuan Muda Charles Brooke bisi nemuai ke Betong ari Skrang. Datai iya di Betong, iya lalu ngasuh pemantu Residen di Betong iya nya Mister Watson Nesau tuai-tuai Iban di Saribas betemu enggau iya di Kubau Betong. Sida nya Bakir ari Entanak, Nanang ari Padih enggau Linggir empu ari Paku. Udah sampal sida datai di Kubau Betong, Tuan Muda lalu bejaku ngasuh sida ngaga perau pengayau kena sida ngalahka bansa Kayan enggau Kejeman di Ulu Rajang. Kebuah Tuan Muda mai ngayau bansa Kayan enggau Kejaman tu laban sida ngelindung sida Sawing, Tani enggau Sekalai ke udah munuh Mister Fox seduai Mister Steele di Kubau Kenawit. Sida lalu nimpuh diri beranti di Sibu sebedau mudik kulu. Pulai ari Betong, Tuan Muda lalu undur ke Kabong lalu betemu enggau Minggat seduai Chulo mai seduai sama enggau ngayau ke Ulu Rajang. Seduai lebuh tu sama bedau tentu lama udah mai bala seduai pindah ke Awik enggau Krian. Dalam bulan lima taun 1863, semua perau pengayau ari Batang Lupar, Saribas enggau Kalaka berangkat ari Kabong mansang ke Sibu. Datai di Sibu, sida meda perau Minggat seduai Chulo endang udah nganti dia. Lebuh ke baum lemai nya di Sibu, Tuan Muda lalu nusuika kebuah iya mai bala besai begempuru dia. Laban iya deka ngukum bala Kayan enggau Kejaman ke ngelindung orang ke munuh Fox seduai Steele sereta enggau nyerang bala Iban ke ngaga pengachau di Ulu Rajang. Hari siti, sida lalu angkat ari Sibu mudik Batang Rajang nuju Kubau di Kenawit. Datai sida di Kenawit, sida lalu ditinggang bala Iban Kenawit ke betuaika Mujah bejulukka Buah Raya, Ubung enggau Lintung bejulukka Mua Hari. Sida lalu bemalam dia semalam. Tumu pagi siti, sida lalu ngejangka Kenawit, lalu mudik nuju Nanga Katibas, ke alai sida bemalam. Dia sida lalu ditinggang bala Iban Katibas di ulu ke Balang, Ranggau, Unggat enggau Gerinang. Nyadi rambau tu menya, bansa Iban nadai udah pindah ke ulu Batang Rajang ari ulu Nanga Ketibas. Nyadi lebuh sida ke tuai-tuai berandau malam nya, Balang besumpah ba mua Tuan Muda. Iya enggau bala iya enda surut ke munsuh ngapa sebedau tebalas ke pemarai sida semenua ke dibunuh bala Kayan dulu agi ari tu. Maya tu mega, nadai udah kayau dulu agi ari tu mai ngemayuh nya tuai-tuai Iban begulai ngayau. Ari Nanga Ketibas, Bala sida lalu mudik kulu ke agi lalu bemalam ba entara ai Kapit enggau Nanga Balih. Tumu pagi hari keempat, sida lalu mudik kulu ke agi. Sida lama bendar meraka Wong Pelagus ke pedih bendar di tengah. Sida datai ba endur ke dikumbai Pasir Nai nyau lemai lemai bendar. Datai sida dia, bala munsuh ke betuai ke bansa Kayan ke benama Dian Abun lalu berengkah nimbak sida ari kubau sida di Nanga Sama. Meda nya, perau Minggat lalu dulu mudik lalu nuntung ba kubau munsuh. Udah sangkai dia, bala nembiak Minggat ke dulu ke manuk sabung iya ke benama Luing lalu berengkah nyerang kubau munsuh. Bala sida ngentung pintu kubau nya ngena kayu. Tang enda mukai-mukai. Sereta tebuka pintu kubau nya, dia Luing ke ngambu dulu lalu kena tikau munsuh ngena sangkuh. Iya pan lalu parai dia ke lalu ditabanka bala sida pulai ngena perau. Meda Luing udah parai, dia Tuan Muda lalu enda agi ngasuh sida niki ngagai kubau munsuh agi lemai nya. Udah badu makai lemai nya, Tuan Muda lalu mai bala tuai-tuai baum. Sebedau nya iya ngerahka bala manuk sabung bukai ngikup munsuh enggaika munsuh bisi nguji datai nyerang sida. Udah ngaduka orang ke ngikup munsuh, Tuan Muda lalu ngerahka semua perau sida ari Kenawit enggau Rajang bejaga ari ulu perau bala orang bukai laban ko Tuan Muda, sida ngelala jaku bansa orang Kayan enggau Kejaman enti munsuh bisi deka datai ari ulu nguji nyerang sida iya malam nya. Nyadi malam nya, bala munsuh berengkah ninggalka kubau sida. Malam nya mega sida bisi ninga bala munsuh ngangauka bala sida Rajang enggau Kenawit ngena jaku sida empu. Tumu pagi siti, lebuh sida ngelingi kubau nya, sida nemu munsuh udah abis rari. Sida lalu nyangka bala Iban Rajang enggau Kenawit bepakat enggau munsuh. Ari Pasir Nai, sida lalu mudik ngulu ai Rajang nitihka munsuh rari. Nyadi bala sida Iban Ketibas ke diuluka Gerinang, Unggat enggau Balang sigi udah teleba ba menua nya sereta nemu endur rumah munsuh. Sida lalu dulu nyerang rumah bansa Kejaman sereta bulih bendar dengah, tangkap enggau perapasan. Pulai ari kayau tu, perau sida nyau sarat bendar laban utai ulih sida. Ketegal nya perau Mujah bejulukka Buah Raya, seduai Lintung bejulukka Mua Hari, ari Kenawit dikena nulung sida mai perapasan, tangkap enggau pala ke ulih sida. Nyadi bala ari Saribas enggau Skrang endang enda tentu teleba menua orang Ulu Rajang. Nya kebuah sida enda baka pemujur sida ari Ketibas enggau Rajang. Taja pia, bala sida Nanang ari Padih, Minggat ari Awik, Bakir ari Entanak enggau Chulo ari Krian sama bela bisi bulih dengah tangkap enggau perapasan. Nyadi bala sida Linggir seduai Birai ari Paku mujur agi bulih dengah tangkap enggau perapasan. Linggir pulai mai tajau segiu sigi ke agi disimpan turun iya di Rumah Tanjung dalam Batang Paku. Udah tembu kayau tu, dia tuai-tuai Kayan lalu undur ke Kenawit ke alai sida madahka diri deka nundukka perintah sereta nyerahka Sawing ngagai Tuan Muda. Udah nya Sawing lalu diukum bunuh di Sibu, Sekalai seduai Tani lalu dibunuh bala Kayan di Ulu Rajang. Kena ka 27. Hari bulan semilan, 1863. Raja James Brooke mulai kediri ke England lalu ngasuh Tuan Muda Charles Brooke nganti iya. Lima taun udah nya, kena ke 11 hari bulan enam, 1868, dia Raja James Brooke parai di Burete dalam menua Devon ba England din. Aaa bala peninga asai ku lengka ka aku ditu dulu jerita Linggir Mali Lebu tusun ke lima tu. Asai ku dalam tusun ke enam tu ila habis cerita tu. Aaa nadai enda panjai da tu mimit da. Nyadi aku ngarap ke kita teperindang ninga jerita tu tadi. Ngagai bala peninga iya ke bisi jerita tau bekunsi enggau aku. Anjung nengah email ke bisi dipantaika aku ba ditu. Awakka aku ulih nusi jerita nya ngagai bala mayuh. Bah mupuk dulu aku. Bye.